Andiyazi ngathi azisa imali yam nje. Namba yakho ibhalwe bani kanene? Ndiyazi mani, yazi. Ke, nantsi. Ndiyamazi ngangayibambi le fo kudala ndimfowunele. Emfo, uphi kanti? Uthi uphi? Efondini mna ndilapha phambi kwendlu kwakho, ngubani bekhona umntu ozula apha phambi kwendlu kwakho? Hayi masundenzela loo nto mani, ngubani kanti lena indoda ilapha phambi kwendlu kwakho? Kukhona indoda ezula apha phambi kwendlu kwakho, kanti uphi na wena na? Ndifuna imali yam mfondini mani, ndifuna imali yam. Okay. Andiyaxoka. Ndizawujonga laa ndoda ibingena phaa kwakhe. Limenemene eqale ndandifikile apha. Wazizimela ngewodrophu. Uzawuya. Ndiya phaa kwakhe. Ten. Into endizayithini le madoda? Le ndoda ifuna imali yayo, ndizawuthini na? Yho, yho. Emfo! Hey! Molweni bhuti. Ya. Kunjani? Phile phile. Uyaphila nami. Ngicela utata lakho. Akekho. Hayi ndakuthumela. Ndakuthumela ngoku. Andizange kulwa, andizange kulwa. Hayi ndakuthumela mna. Akekho ndiyakuxelela mos. Unyana wakhe? Ewe. Oh hayi. Mhleba ke ndiziva ndizomfuna. Okay. Maphinde kuye. Buye ngomso uzabe lapha ngomso. Okay. Sure. Emfo! Ndithe akekho. Hey, hamba apha mfo. Kala ndifuna ukuxelela uba Hey, ndithe sungena. Ndakuthumela. utheni ungivele ngapha kwebhola uvele utyhini. Hayi man, imamela mamela ndiyakuthi. Ngokuya andikanayo imali yakho mntako ndiyakucela man. Utyhini into ngohlobo. Xolo nyaka. Okwesingaphi inyanga esingaphi le? Ima. Inyanga esingaphi lena uthi nditya ntoni mna? Hayi uyaxolisa nje ndithini kanti mna. Andidinozayo imali andikanayo. Hayi mfo ngifuna imali yam. Hayi zakunika imali yakho man. Zakunika imali yakho. Utyhini Andiyini na mntakwethu. Ngandiyilwa mna ndiyayazi ingxi. imali yam. Mfunga bonke basemangcwabeni nodankulu bakho. Ndiyacela mfo. Okay, Ndicela baba. imali yam. Okay, akho ngxaki. Ndikunika i-2 hours. Ndiyayifuna imali yam. Okay. Uzubaleke. Ndigadile. Ndijongile. Ndinamehlo ndayo ndayifuna imali yam. Bendikusolile awuseqale ngongenayo apha kanti nguwe lo. Ndikunika i-1 hour for loo nto, umzuzu. Ndenzela le nto ke. Yazi! Yazi! Nyela iqolo uphinde uzimele kulo. Ndiza kufumana. Ndiza kufumana ihlobo. Kodwa ndayifumana i-DVD. Ndathi ndiza kubuyisela imali yakho nyanga kuthi nje. Yintoni ndenza yona? Uma kaMatswele ndamthumela uba makasimali. Zange ayise. Ngoku lityala lam elo. Mfo, umama atswele indlela endibhatala ngayo andiyithandanga. Ubhatale njani? Ndifuna imali yam. Ukubhatale njani? Khathi! Khathi! Nali ityala. Ndithi ndifuna imali yam. Ubhatale njani uma kaMatswele? Ubhatale njani uma kaMatswele? Yima. Ngeke mna. Mamela, mamela. Ubhatala, ubhatala. Amaqondo akhalile. Amaqondo akhalile. Ubhatale njani uma kaMatswele? Ubhatale njani? Njani uyangathini? Uye walala uphinda wavuka. Chopha, chopha. Mamela lo. Yini nenzani? Hayi, nokwana ayikho kwayona. Ayikho mntakwethu. Hayi. Hayi, ndixele yam. Hayi wathini yena? Wathini? Uye walala wavuka. Yini mfana? Yini usemtsha kangaka ulilele umfazi? Akubona mfazi mlobala lapho sithini ungenamfazi wena kodwa inyanga unemali eninzi. Ulikhona njani le mali eninzi? Kodwa unamfazi. Singigcwalisela lo. Hayi suka. Hayi, Hayi suka. Ngasukuloye man. Ubuyafuna. ndakujula izulu alo mfana. Ngasukumzulise ngalo zulu. Nomfazi wam futhi ungamshiyi. Ngoba ndizofa ndodwa fa naye. Alilobolile mfazi. Ndawuthola ndimthathe alo. Hayi awukwazi. Andakubetha unye mna. Uxolo. Andangomba Uxolo kaloku. andabetha mna. Uxolo. Sufuna ntakwata futhi wena. Sumkhala kakubi kwam mani. Sumkhala kakubi uzandiphambanisa mani. Phuma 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 endlini yam phuma endlini yam. Azufaka laa mali uyayithetha phaa kwamatsele. Susumthathe ndiphile. Hamba apha. Hayi Mantula, Mantula, Mantula. Yo, yo. Hayi, hayi, hayi.